สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้โซโล่เลเวลลิ่งมาถึง EP ที่ 5 กันแล้วครับสวัสดีวันอังคารรถติดกันหรือเปล่าวันนี้พระเอกเราพี่ซองจิงอูจะเข้าเควสกันอีกแล้วตามไปชมกันเลยยินดีต้อนรับสู่โลกเลเวลลิ่งการเก็บเลเวลเป็นเรื่องปกติของหมู่เฮาเด้อได้ไหมเจไอเทมสีม่วงSo, let's try. So, next time. Let's try. You can't avoid it. ซัดมันเลยครับIt's no use. I see it all. Weak point detected. มาอีกตัวแล้วเล่นมันเลยAn opening. Strike a rat. Vanish into the shadow of the moon. You can't avoid it. I see it all. It's no use. Strike a rat. I'll shred you. The end. I'll cut you in an instant. It's over.
We. It was a good fight. I know you're still alive. Why did you play dead? Kung Tishik was brutal and true. เฮ้ยนักโทษคนหนึ่งยังไม่ตายเว้ยYou're even more of a scumbag than Kung Tishik. You're not leaving this dungeon alive. เจ็ดแค่ฮอปกาเบนดูนี่ไงสกิลโกโต You've drawn the star. 'The move! You can't avoid it! I see it all. It's no use. We herring fruit. Leave it to me. It's over. And open it. You've drawn the star.จบไป You're an unworthy opponent. มีปลดล็อกพิเศษด้วยจ้ะลองเข้าไปดูกันนะเซตทีมซุปเปอร์ขอตั้งชื่อทีมนี้ว่าทีมเล้งแซบเพราะว่าแซบไม่ไหว Looks fun. แค่นี้ไม่ต้องใส่คนอหรอกอะไรวะเจอกับหมา Time to warm up.
ครับ Tearing through. Like a rat. You've drawn the star. I'll shred you. Time for a can opening. Leave this to me. I'll end it. It was a good fight. แกมันก็แค่ไก่กุ๊ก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 ไปกันต่อ เพราะว่าบอสไม่ได้มีแค่หนึ่ง Let's do it. Let's try. ตัวอะไรอ่ะ Time for a kiss. No use. You've drawn the I'll shred you. Leave it to me. Like a rat. บริก้าเล็บเลย I see it all. Too slow. It's over. Tearing through. คอมโบ Leave it to me. I'll end it. I'll shred you. Weak detected. Like a rat. This is the end. You can't avoid it. I'll cut you in an instant. It's over. Vanish into the shadow of the moon. You're an unworthy ตายได้ opponent. โหยหวนมากอีลิงโกมาเลยบอยันเด้อมาเลยเด้อมาตาสูผสมหลายสำเนียงนะทั้งอีสานทั้งใต้เอ้ย เจอตัวอะไรวะ ใช้โจมตีระยะไกลกำจัดบอสเซตแม่ราชาเขี้ยว ราชาเขี้ยวต้องหนีเว้ย I'll shred you. See it all. It's no use. This is the end. เอาไป Weak detected. You've drawn the star. Like a rat. หนี An opening. Leave it to me. Tearing through. You can't avoid it.
พว was ก a นี้ good ชวนอีกซะหน่อย fight. ก็บอกแล้วแกมันก็แค่ใส่กุ๊กต่อไปเลยครับ Well then, shall we? อะไรวะนะโกเลมมะนะ Wonder how many levels I'll get here. Warm up. I'll shred you. This is the end. Vanish into the shadow of the moon. Too slow. You've drawn the star. Leave it to me. Time for a counter. Weak pointed. You can't avoid it. Like a rat. Tearing through. I see it all. It's no use. The enemy is pretty strong. โอ้โหเป็น You've drawn the star. I'll end it. I'll shred you. Vanish into the shadow of the moon. Leave it to me. Time for a count. An opening. This is the end. It's over. Weak point detected. I'll cut you in an instant. It's over. You've drawn the star. You can't avoid it. It's over. You've drawn the star. Weak. You're an unworthy opponent. พระเอกสายแอดอย่างเราแอสซัสซินเดย์เอ้ย เน็ตไม่ดีเฉย เฮ้ย ที่บ้านฝนตก เน็ตไม่หมุนแล้วเด้อเฮลมีอ๋อมาแล้ว โอ้ดีแท็กบนอช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะจ๊ะเน็ตจะเป็นเงี้ยแหละอันนี้ใช้ค่ายดีแท็กเด้อ Time to warm up. ได้เวลาวอร์มอัพกันแล้วแหววเฮ้ยเช็ดโกเลม The enemy ยักษ์ is pretty strong. You've drawn the star. I'll shred you. Tearing through. I see it all. Too slow. ตีให้ You've drawn the star. You can't avoid it. Weak.
drawn the sword. You can't avoid. It all. Open it. I'll end this. It's over. Enough with the jokes. I'll cut you in an มัน instant. พวก It's over. Yes! I'll shred you! Vanish in the shadow of the moon! I can't. Damn it. ไม่ผ่านนะจ๊ะ รู้สึกเหมือนว่าด่าน 5 นี้ยังอีกยาวไกล เราจะกลับไปเนื้อเรื่องหลักแล้วต่อกันที่ Chapter 7 ไปกันเลยมาแล้วฮะ กลับมาที่เนื้อเรื่องหลักกันต่อครับ หลังจากไปต่อยกับบอสมาได้ 4-5 ตัว อูจินได้รับโทรศัพท์มาจากสมาคมครับผม So that bastard Kang Tae-shik was contracted to kill all the other hunters. But the survivors closed the dungeon ส and มาคม sealed รู้ it. แล้วครับว่าไอ้ฮันเตอร์ที่รับว่าจ้างให้ไปฆ่านักโทษนั้นถูกฆ่าปิดปากไปแล้ว That means they had something to hide. Mr. Sung, we meet again. I came down here to ask you all a few questions. I hope for your cooperation. Let me cut to the chase. Who killed the B-rank hunter Kang Tae-shik? กูไง I can't hide the fact that I've reawakened any longer. กูนี่แหละ It was me. How did a C-rank hunter like you... เฮ้ย เน็ตการ์ดอีก Don't you know who was with me? She's Lee Joo-hee, a B-rank healer. เดี๋ยวเพื่อนก็รู้หมดว่าผมทำคลิปร้อนส่ง I suppose you could have beaten a B-rank hunter if you had ไอ้ support. เหี้ยเดี๋ยวเขารู้หมดว่ากูทำคลิปร้อนส่งพวกมึงดู However, Kang Tae-shik was able to hide his motives from the entire surveillance team. Is a C-rank hunter with a missing arm really capable of beating a guy like that? Mr. Sung Ji-nu. The incident where Hwang Dong-suk's squad was wiped out. Hwang Dong-suk's younger brother is the hunter Hwang Dong-soo. I suggest you lay low. ระวังไว้นะครับ ไอ้ฮันเตอร์อเมริกากำลังเล็งหัวมึงอยู่ อ้าว จอดับ อ๋อ มาแล้ว ตอนต่อไป เงื่อนไขของการเป็นกิลด์มาสเตอร์ ตัวละครผม SSR หมดแล้วจ้า บอกเลย หมดดาวไปเยอะ Sir, these are the members of our strike squad. Injured guys. Hey, I'm a full-fledged hunter. Legally, we need at
least 10 hunters in order to enter a C-rank gate. All you have to do is stay near the entrance. Taking out a C-rank dungeon by themselves? They're just trying to act tough. You know what they say. Pride goeth before a fall. Oh! You guys must have backed out! They didn't back out! What the? You guys defeated the boss? The gate is closing! Where to next? The next dungeon is about an hour away from here, sir. What? Who นะ paid คิวพยัคฆ์ $250 million ขาว want to enter a C-rank gate alone? I think he's the son เริ่ม of เปิ Eugen ดตัวละคร Construction's chair. ตามการ์ตูนอนิเมะแล้วนะครับผม Survivor of the double dungeon. D-rank Yujin Ho and E-rank Sung Jinu. Get me everything you can find. ไปได้ละพระเอกมึงต้องไปเกียร์มอนสเตอร์วิ่งแบบหล่อๆก็ที่ไหนสไลด์ไปให้ Weak point detected. Tearing through.วิ่งผิดทางเอ้ย EP นี้เอาฮะ Let's try. Strike of breath. Leave it to me. อุ้ยใครระเบิด เดี๋ยวเวลาเหลือ1 นาที Strike of breath. Leave it to me. You've drawn the star. It's no use. Vanish. I'll shred you. Strike of wrath. It was a good fight. เฮ้ยผ่าน ไม่มีอะไรไรไก่กุ๊กรอดได้แล้วปากดีLet's go. ไป Leave it to me. Time to warm up.
Leave it to me. I'll end this. Vanish into the shadow of the moon. Weak point detected. Time for a counter. It's no use. He's drawn the star. You can't avoid it. Like a rat. Too slow. I'll shred you. You're an unworthy opponent. It's just business as usual. This will really help me grow. It's over. He's drawn the star. Leave it to me. I see it all. And open it. Vanish into the shadow of the moon. Weak. He's drawn the star. He's been hiding skills like that all this time. I feel like he's gotten even stronger. เจ็ดดาบเดีย Now ว I ล่วง can เป็น handle เบื่อ werewolves easily. Oh, nice. I leveled up. Oh, look at the... It was a good fight. อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้อีกทีตอนเท่าไหร่3:30นะ ไปผจญภัยกันต่อ Now, let's get started. This will really help me grow. He's drawn the star. Time for a counterattack. And open it. Like a rat. Leave it to me. Vanish into the shadow of the moon.เคฟแบร์ออกมาแล้ว He's drawn the star. I see it all. It's no use. You can't avoid it. He's drawn the star. Weak. There's been a change in the atmosphere. Now end this. It's over. Counterattack. Too slow. Like a rat. Tearing through. He's drawn the star.
ปุ๊กเรา It's over. I need a break. He's drawn the stop. Nobody. Fucking crap. I see it all. It's no use. I can't believe I made this kind of mistake. ไม่สำเร็จครับ ต้องฝึกใหม่ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย I'll break through with my own strength. I'll shred you. He's drawn the Try. Tearing through. รีบไปเลยจ้า เดี๋ยวเวลาไม่พอ Leave it to me. He's drawn the stop. Too strong. Weak. Detected. Leave it to me. I'll shred you. There's been a change in the atmosphere. I see it all. It's no use. Time for a counterattack. It's over. He's drawn the stop. I'll end this. Weak. Can't avoid it. I see it all. Too strong. Enough with the jump. Tearing through. He's drawn the stop. I'll cut you in an instant. It's over. I'll shred you. I need a break. You're an unworthy opponent. ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ True Player True Time True อะไรก็ช่างผ่านมาแล้วสำหรับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ วันนี้ขอไปฝึกฝีมือก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับพรุ่งนี้ดีกว่าเดิม แล้ววันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ